Bon dia, bon tardi y bon nochi. Welcome na Solid Santanero su School di Fighting Games. E series aki ta bay focus riba tips and tricks pa yuda tur hende cu ta gusta hunga fighting games hisa na nivel y hunga na un calidad mas halto. Mi ta bay cover diferente topico y concepto di fighting games den e seriesnan aki. Hopi kos ku no ta kubrí den e tutorial, anke e tutorial di e wega aki ta basta bon i mi ta konsehá tur hende pa pasa den djele. Mi lo mantené e videonan aki masha chikito mes, masha kòrtiko. Kada un lo trata dis un tópiko ku si bo ke wak e bèk, bo por djis fásilmente yega na dje i wak kiko bo mester. Mi ke duna un special shout out na mi yu hòmber Mateo. Ku tin nuebe aña i e ta un fan grandi di Dragon Balls. El a yuda mi den tur e tutorialnan aki i el lo yuda mi den videonan di futuro tambe. Sin sigui kansa boso mas, nos ta bai sigui ku e les pa e video aki i nos ta topa na e final di e video. Pa tur hende ku gusta, kòrda share e video aki, laga un like i subscribe na mi YouTube channel pa un video nobo tur dia. Nos ta topa na e final. Ok, den e les di aki nos ta bai papia di hit confirms. Esei ta otro konsepto of ya un e no ta ègt un tèknik pero ta algu ku bo mester sa, e ta un konsepto anto di fighting games ku bo mester komprondé. E les anterior nos a papia di kiko ta safe ku unsafe pa bo tin un idea kiko bo por hasi riba blòk i kiko bo no por hasi, pero esaki, e les aki, bo ta bin siña kon pa apliká esei. Dus, nos ta bai papia over di hit confirms i kiko e ta i pakiko e ta. Hit confirms ta nada mas bo ta wak e hitnan ku bo ta hasiendo i bo ta wak si e oponente ta bezig ta blòk nan òf si e hit ta bezig ta connect. Por ehèmpel, nos sa ku Cierto movenan ta unsafe riba block. Den e caso di Piccolo, su down cu heavy attack ta hopi unsafe riba block. Si e haci e move kinan, Cell por combo e pa free. El por punish ele cu full un combo si Piccolo haci e move aki riba block. E awor pakico Piccolo lo kier haci ele? Well, su down heavy, oh sorry. E down heavy di Piccolo, don't guard, ta un launcher. Ke men si mi connect ku nele, mi ta launch cell, mi por sigui, mi por sigui ku un air combo. Dus, lo mi kia pa e move aki connect. Pero mi no kia pa cell block e move ki, anto despues ami ta haya e combo. Dus, kiko nos ta bay haci e ora nan? Ok, wel, con nos ta bay aplica bo hit confirm? Wel, den e lesnan anterior nos a papia di block strings y den e caso aki nos ta bay usa un block string pa Piccolo cu ta dos low light, un standing medium of un low medium y un standing medium. Cual ta esaki? Mi ta demostr'é. Ban pone cell pa block, sorry. Guard all. Ok. Y loke nos ke haci ta cu na final di esey Si e ta bezig ta connecting riba cel, nos ta cabele cu nos low y heavy pa launch cel den halto y nos por sigui nos combo y haci mas damage. Dus e lo bira algo asina si e hit. Right? Pero den un pelea di berdad nunca bo sa ki ora e guy ta bezig ta block of e e no ta bai block. Bo tin ku wak ku bo wowo, bo tin ku konfirmá ku bo attacknan ta bezig ta connect òf nan ta wòrdu blokeá. Dus kon bo ta bai praktiká esei? Wèl, tin un manera easy pa hasiel. Bo ta bai den bo settings, bai na enemy settings i nos ta bai na guard i nos ta ponele pa guard random, pa e random guard. Esei ke men un rato e ta bai blokia, un rato e no ta bai blokia. Bo no sa ki ora e ta bai hasiel, ta e computer mes ta disidí tur kos ta random. Una bes ta asina, bo ke hasi e promé kuater hitnan di bo block string, ku ta e dos low light, e low medium i e medium. I miéntras bo hasi nan, bo ke wak si nan ta bezig ta connect riba Cell si òf nò. Si Cell ta bo attacknan ta bezig ta connect, bo ta kaba e string einan, e chain einan anto den bo low heavy pa launch. Pero si Cell ta bloke, bo ta para na bo medium attack. Bo no ta hasi e low heavy. Pa e motibo ta ku bo medium attack ta safe si Cell bloke, pero bo low heavy ta unsafe si Cell bloke. Dus si Cell bloke esei, abo ta besun ku ta bai kome un combo. Dus ban wak si nos por hasi esei di bèrdat òf ta koe kens mi ta papia. Mane bo sa wak, ma wak ku el a connect i ma launch Cell ku mi low heavy. Pero por ta de beginner's luck, dus ban wak si mi por si atrobe. Atrobe, ma wak e connect, ma launch Cell. Einan e no a connect, dus mi no a launch Cell. Einan ma para mas temprano ainda. Einan si el a connect, dus mi ta launch e. Atrobe ma launch e, Cell no ke block. Ah, ma fallé, pero Cell si kier a block einan. Einan e no kier a block, mi ta launch e. E no ke block, oh oh. E no ke block atrobe. Kada bes ku mi wak e promé kuater hitnan di mi block string ta connect of di mi chain ta connecting. So e ta solamente un block string ora ta block i ora ta connect eigenlijk bo ta haciendo un chain combo. Bo por fácilmente ripará ku nan ta hit dor ku tin e hit sparknan oranje i bo ta launch Cell. Pero una bes bo wak hit spark blou ku e ta bezig ta block bo attack, bo ta parele na bo safe attack. Bo nunka no ta bai hasi e unsafe riba block. Wow, mi ta wak spark oranje of geel of ta ki kolor nan ta i mi ta launch e. Atrobe, mi ta launch e. Awor ta blou, nos a para na medium. Atrobe na blou, nos a para na medium. Atrobe ta block, nos a para na medium. En amo mi input ta slordig, pero si mi bai pe. Si nos a para y nos a launch. Dus e manera ey bo ta bo bo train hit confirm bo chains nan y wak unda bo ta para bo block string. Si bo ta parele na un attack cu ta safe of si bo ta bo attack nan ta bezig ta hit y bo ta bo ta bay launch bo opponent bo ta bay pa e attack cu mas damage cu Bo por afford pa tira pasobra bo attacknan ta bezig ta connect. Pero si nan ta blocking bo attack, bo ta zorg pa bo no kabele den e move ku ta unsafe. I esei ta e pa e les di hit confirms di e video aki. E next les nos ta bai papia di advantage i kiko esei ta i nos ta topa e ora nan. Esaki tabata tele pa e les di e video aki. Mi ta spera boso a gust'ele. Mi sa ku nan ta hopi kòrtiku i hopi simpel, pero mi ta sigur ku lo bai yuda hende ku nunka a yigi hunga fighting games òf ku nunka a tuma fighting games un tiki mas serio den nan journey pa bira un mihó player. Mi ta spera boso a enjoy e. Please share e video kinan na tur hende ku boso konosé ku ta gusta Dragon Ball Fighters. Laga un comment pa kiko boso ke wak, laga un like. Y please subscribe na mi YouTube pa un video nobo tur dia. Nos ta topa!